tutorial buat burst. Jadi di sini aku pakai 1:1. Nah, kita klik tanda plus ini, terus ke foto. Ke bentuk sini, terus kalian terserah mau pilih bentuk apa. Nah, kali ini aku bakal pakai bentuk bulat ini ya. Bulat ini jadikan kayak gini. Terus kita tekan, kita pilih warna putih ya. Kalau kalian suka warna lain terserah lah, mau pakai warna apa. Terus kita besarin dikit, kita tambahin kuncinya, kita besarin. Udah ketambah deh kuncinya ini, ketambah. Nah, udah kayak gini. Nah, kan ini bukan kayak gini sebenarnya, jadi kita tekan lagi, terus kita pilih yang pembesar ini, terus kita pilih ini, kita pilih yang in. Nah, jadi gini hasilnya ini. Nah, setelah ini kita klik yang ini. Nah, ini kan nggak bisa, jadi kita tekan ini, kita gandakan satu layar. Nah, udah kegandakan. Terus yang atas ini kita tekan lama, terus kita pindahin. Jadi kayak gini.